инкуазьлэн чеберез. Мар со сыӵе? Что это такое, инкуазьлэн чеберез? Я помню. Я не помню. Красота природы, так ведь? Ӟуч удмурто удмурт кылын урокъёс. Мукет сямен уг луы, Завьял ёросысь Лудорвай школаысь тросэз пиналъёс ӟучомемын, но ваньзы соос удмурт кылэз дышето. Я изучаю его с первого класса, я местный. Он даётся всем по-разному, мне он давался, ну, не так сложно, потому что у меня мама с папой всё время разговаривали на удмуртском. Они жестикулировали, я более-менее понимал удмуртский, но разговаривать не мог. Егор Егоров школаын ньыль кылэз дышетэ: ӟуч но удмурт бордын эшшо немец но англи. Удмуртлы пумитъяськонэз мукетъёслэн сямен ик ӧй вал. Жабырскыса ик утьыны турттӥськом удмурт кылэз школаямы, малы ке шуоно, нылпиос удмурт сямен вераськисьёсыз чылкак ӧвӧл ни. Но вань на валасьёсыз, и милям, дыр, со бадӟым вормонмы, ми быгатӥськом на дышетыны удмурт кылэз нылпи садысен кутскыса 11-тӥ классозь. Удмурт кылэз ыштыны уг яра, ӵапак та малпанысь ик потӥз мукетыз — дышетонъя этнокультурный ресурсный центр кылдытон. Надежда Мерзлякова пусъе: та ужын ӵошен луоно визьнодасьёслы, вузъёсысь но школаосысь дышетӥсьёслы, «Вордскем кыл» журналлы, Лудорвай музейлы. Кивалтӥсь пусъе: та ужын котькуд шапык уж бадӟым вормон вайыны быгатэ. Кылсярысь, телеканалъёсын возьматэм сюжетъёс бӧрсьы гинэ но нимысьтыз удмурт школае шуыса лыктӥсьёс луо. Пӧртэм ласянь турттӥськом, лишь бы соослы мед тунсыко со потоз шуыса. Пӧртэм видео возьматӥсько кытын, пӧртэм приметаос, удмурт калык кызьы улэ вал, удмурт кырӟанъёс кутӥсько тоже, мед тодозы туала удмурт кырӟанъёсты, соос туж сыӵе умой воспринимают, ӟуч кылын вераса ке. Сегодня мы попробуем сделать платьишко национальное. Туннэ Лудорвай школаын ваньмаз сямен урокъёсын удмурт кыл лулчеберет пыртэмын. Со этнокультурный компонент чотын котькудаз дышетсконниын луыны кулэ. Но трос потэ уго нимаз дышетӥсь огъя школалэн мылкыдыз бордысь. Татын огкылысь ужало, огкылысь тыршо али ресурс центрзылы нимысьтыз сайт кылдытон бордын но. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».